สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ 13:30 นาทีโดยประมาณถึง 14 นาฬิกา FM 107.25 MHz ค่ะพนิดา จงสุขสมสกุลและ Jean-Philippe Babu รายงานตัวกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะแล้วก็ติดตามทางไลฟ์สดของเพจ Facebook ด้วยรวมไปถึงทาง YouTube สำหรับคนที่อยากจะมา follow แล้วก็ตามชมว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของ French Riot นะคะแล้วก็เราใช้ subtitle ว่า a warning for us นะคะเป็นการเตือนเราว่าแม้กระทั่งประเทศที่รวยเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเราต้องเตรียมเงินจำนวนมหาศาลไปเที่ยวแล้วเราต้องแต่งตัวมีแบรนด์เนมถือของแบรนด์เนมดูหรูหรามากเลยแต่ในความเป็นจริงมีคนยากจนที่แฝงตัวแล้วในท้ายที่สุดก็คือเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ยังคงเป็นอยู่นะคะคือเกิดสถานการณ์จลาจลในประเทศฝรั่งเศสพร้อมกันทั้งเมืองเลย How long for the situation run is nearly 1 month, right? Yeah, it started on the 27th of June. So now we are the 10th? We are almost the 2 end weeks. of July, yes. Something like 2 weeks. 2 weeks. And the first week was But nobody terrible. solved this problem. No, not yet. Negotiation. Not yet. I don't know if there is a real will to solve the problem. That's why I'm not so optimistic. Is he forget to solve? Macron has shown since he's in power that all his promises were just words. In fact, he has developed a policy for the rich people. And he said something like, if we help rich people to be richer, it will beneficiate to others. Poor people. Yeah. They think that. Yeah, this is what we call a liberal, neoliberal approach. But this is. นี่เป็นเรื่องที่เราคุยกันในประเทศไทยของเราด้วยนะคะ เราว่าจะพูดถึงพูดถึงเรื่องเสรีภาพ liberal คือเสรีนิยมเสรีภาพนะคะเราก็จะพูดถึงว่าเฮ้ยถ้าเราช่วยคนรวยแล้วเนี่ยคนรวยก็จะมาช่วยคนจนนะคะเป็นคำสัญญาที่ประธานาธิบดีหลายๆประเทศผู้นำหลายๆประเทศชอบพูดกันประจำเลยทำให้มาคองเองก็เป็นหนึ่งในผู้นำประเทศฝรั่งเศสนะคะที่ก็คงเดินหน้าด้วยยุทธศาสตร์ที่บอกว่าช่วยคนรวยก่อนเพื่อให้คนรวยมาช่วยคนจนแต่ในความเป็นจริงแล้ว not really no and this is a very sensitive issue. I will say just before that I am me, Jean-Philippe Babu. This is my opinion, my way of looking at things, and many other maybe will not agree with me. But it's like that. When we speak about society, we know that it's a debate, and we cannot always agree with each other on how to understand what happened. But your country is democracy, right? Yeah, and debate is a tradition. But in France, like in many countries, debate become more and more aggressive and violent. But I just want to say, by respect for other opinion, that this is my opinion, and I will listen to you and talk if you want. But my opinion, to make it short. ก็คือเขาบอกว่านี่เป็นความคิดของเขาโดยส่วนตัวนะคะซึ่งเขาก็เป็นคนฝรั่งเศสนี่แหละที่ก็จะมองกลับไปเรื่องของการเมืองในประเทศของเขาเมื่อกี้ก็ถามเขาว่าประเทศฝรั่งเศสเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เป็นประชาธิปไตยซึ่งบ้านเราก็ถกเถียงกันถึงประเด็นเร่าร้อนอย่างนี้นะคะเรื่องของเสรีภาพประชาธิปไตยแต่ในท้ายที่สุดไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ค่ะที่ดีมากแล้วก็แย่มากทุกอย่างบนโลกมันบาลานซ์นะ and this is something I would like to insist on. We spoke about poverty, which is bigger in these areas. Okay, but it's not only poverty, it's the feeling of not being treated as equally as others. The feeling of injustice that has developed in these areas too. This is the problem, it's a mixed. มันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องความยากจนนะคะที่มันเกิดเหตุการณ์จลาจลทุกวันนี้ในประเทศฝรั่งเศสสิ่งที่เขาเผชิญหน้ากันอยู่ตลอดเวลาและแก้ไม่ได้ก็คือมันไม่เท่าเทียมกัน we try to speak that we are LGBTQ transgender we equally
but not yet Mhm. just early sex Yeah, not for all yeah, right yeah. oh god ก็คือเราพยายามเรียกร้องถึงความเท่าเทียมแต่จริงๆมันไม่มีความเท่าเทียมโดยเฉพาะในวันนี้ที่ไปฝรั่งเศส Yeah. เขาจราจรกันไปเรียบร้อยค่ะ So to come back to the banlieue, to these neighborhoods that are around the big cities that are that face a lot of problems, social and economical. To come back to this, we must know that the riots started a long time ago. The riots started at the end of the 70s. oh I think it was in Lyon, Minguette, Les Minguettes, something like that, if I remember well. It didn't start with Paris. It started around Paris. It started in Lyon, in Les Minguettes. When the socialist President François Mitterrand came into power in 1981, he went to these suburbs to visit the population. And he said something, oh, we must fix the problem. So he tried to develop a urban policy to renovate the buildings or something like that. But as far as I know, it didn't prevent to reduce the violence because along with this effort, there was also a lot of problem between police and the population. Like you see, like in America, we can compare a bit. yeah You know, America still has problem. they there are a gap Yeah. between police and yeah. people So since then, we have seen that many people in these areas were feeling that they were not well treated by the police. A lot of control, a lot of harassment, and it developed a feeling of injustice. And with this feeling of injustice, is developed also something that I don't like, but it happened: violence. So many times there were riots. Every time that police did something violent to the inhabitants, sometimes kill some young people. There were some riots. So these explosions happened many times. Many young people from these areas were I must say killed, because I think there are many cases. you mean that movement of young people right Yeah, there were many riots after. how old are they Oh, I'm not sure, but for the last riot, for example, the youngest were 14 or 13, 14 up to more than 30. the same like in my country Yeah. the riot came from 14 years old Can you translate? We Yeah, forgot. oh, We forgot. yeah I'm so sorry เขาก็พยายามจะพูดถึงว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งหรือการก่อจราจรในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยค่ะเกิดที่เมืองเช่นเขาก็ยกง่ายๆคือบัวริยาซิตี้แอนด์ลียงนะคะ yeah. ก็คือในสมัยที่ฟองซัวมิเตองนะคะเขาได้ทำไว้ก็คือเขาพยายามจะพูดแล้วก็พยายามจะจัดการกับปัญหานี้แต่ว่าช่องว่างของความขัดแย้งอะค่ะระหว่างตำรวจกับประชาชนมันเกิดขึ้นคือเราเห็นสถานการณ์นี้ในสหรัฐอเมริกา เราจะเห็นว่าตำรวจเนี่ยทำร้ายประชาชนไปทั้งขู่เข็นทั้ง harassment ก็คือharassment นี่เป็นคำที่ bad มากๆนะคะในประเทศในมุมของนักวิชาการนะเช่นทำร้ายทั้งจิตใจทั้งร่างกายอะค่ะ And police violence, harassment, and because many young people were killed. ก็คือเขาก็สามารถที่จะฆ่าเด็กและเยาวชนอายุ14ได้เพราะว่าข้ออ้างเดียวก็คือทุกคนก่อจราจรเป็นเรื่องที่ฟิลิปเองก็บอกไม่โอเคเลย No, I don't like violence. I've never nobody like. I had some problem when I was young too. You know, I was in the street after a concert, and I was walking, and some young people from these areas were insulting me, like because they saw I'm white and things like that. And they're insulting me, and I respond to them, and they run after me and they hit me with a knife in the back. Oh my god! I could have died this day, you know. But they hit me just beside the how to say this
the bone. I don't know in English. But you not die. No, but nearly. Oh. Because if they hit me 1 centimeter on the left, I probably die. Oh my goodness. Oh my Yeah, I just laugh because comment dire, อันนี้เป็นเรื่อง it's incredible. But let me translate yeah. เขาก็แชร์ประสบการณ์เขาบอกเขาไม่ชอบมากๆเพราะว่าตัวเขาเผชิญปัญหาในตอนที่เขาอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาถูกอินซัลในประเทศอังกฤษเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าดูถูกกันคือตะโกนด่ากันหรือปัจจุบันนี้ใช้คำว่าบูลลี่อันนี้นะคะจากหน้าต่างลงมาเขากำลังเดินจากการดูคอนเสิร์ตกลับบ้านปรากฏเขาทนไม่ได้ไงความเป็นมนุษย์ผู้ชายเนาะก็ตะโกนกลับไปก็เลยเกิดการทะเลาะกันกลุ่มนั้นก็เลยลงมาข้างล่างมาทำลายร่างกายเขาแล้วก็เอามีดเนี่ยค่ะแทงไปที่ข้างหลังประมาณเซนเดียวเองค่ะเขาจะเสียชีวิตแล้ว almost die เลยแต่เขาก็รอดมาได้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะมานั่งแล้วก็มาบอกถึงประสบการณ์ในชีวิตให้ฟัง It was in 1990 something. I forgot exactly. How old is he? I was probably not yet 30 years old. Maybe 28 or something. I forgot. Sorry, it's long ago. But what it is interesting. Why? Because you can see that at this period already there was some tension between not only poor French and rich French, but already it became a communitarian problem. Like some special community, les blacks, les Boers, Arab blacks from these areas start to feel they resent some others who live in better areas, and there's some feeling of hate develop. I saw some of them sometime when I travel around, like they notice you, they come to you and ask, you have a cigarette? And they say to you, no, I'm not smoke. Why do you look at me like that? I said, I didn't look at you special way. Yeah, you look at me like that, and they ha rang, comme on dit en Thai. Oh my god! Oh my goodness! And this is, this problem in your city, develop. So from a long time, I know there are some problem of, let's say, racism. You're not black, you're not Northern African origin, you're white. So you see, we can compare to problem in America. Something like America developed in France too. And this is true, and I'm very sorry of that, but คือจึงต้องบอกว่าเราก็เคยจะเจอแต่ได้ยินว่ามีคนรังเกียจคำว่า color หรือ black นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วกลุ่มคนหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียนิซึมก็คือใช้วิธีคิดแบบคนรัสเซียถ้าคุณเป็นคนขาวอ่ะแสดงว่าคุณไม่ใช่พวกฉันแล้วเขาก็จะเข้ามาคุยเหมือนคุยเงี้ยมาขอบุหรี่สักตัว Do you have cigarette มีบุหรี่สักตัวไหมพอฟิลิปหันไปมองด้วยความแบบงงๆว่าขอฉันทำไมกลายเป็นว่าสายตาแบบนี้หาเรื่องเขาคือหาเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยทะเลาะกันซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นปัญหาที่เรื้อรังมากๆในประเทศฝรั่งเศสคือจริงๆ when I was in Paris I feel like that. Oh yeah, really? I feel like that because I think I'm Yiddish. You feel not safe, am I? Yeah, not safe. Not safe, yeah, huh? Yeah. Yeah, I was not feeling safe for many years because of that. My colleague have to come to see me and pick me up at the airport because especially a woman also. Yeah, because they say that you're not safe if you go alone, Yeah, so I think. But I want to say, because the situation is complex, so we should not be blind to this problem. There are some problem like that. So you see, it's like identitarian. I would say it's a problem with people who feel that the only people who can understand them are people like them. Like if you're black, only black people can understand you. If you are Northern African origin, because they are French, in fact. But if it's like a communitarian, closure.
You close yourself, you close your Yeah. community to other community. You know, and this is really pitiful. การรังเกียจเดียดฉันคนต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์มันยังคงฝังอยู่ ในยุคปัจจุบันนี้แม้ว่าจะพูดถึงดิจิทัลเวิลด์หรืออะไรก็ตาม แต่คนก็ยังเหมือนกับเป็นกลุ่มก้อนของตัวเอง ถ้าเป็นคนขาวก็ขาว คนดำก็ดำคนจีนก็จีนอย่างเงี้ยไม่มีการเข้าใจซึ่งกันและกัน Yeah, this develop a lot everywhere in the world, and it's terrible. It's like minorities try to close everything around themselves. Nobody can understand them. You know, we are not the same anymore. I'm อยู่จะเป็น human. ยู You're Thai. You're woman. I'm French. And I'm a man. we cannot But are we deeply? Aren't we the same human? Deeply, we are the same human. yes Beyond our differences, we are always the same. yes. But this is like vanishing now. In the society where we live, this humanism is in danger, and that's why I don't want to. I want to be clear. There are some problems in these areas we're talking about. Violence. Oh, we have seen they destroy a lot of things. burn Drug traffic, traffic drug dealing, weapon dealing also. แล้วก็ But this is not the real the reality, the complete reality of these places. The complete reality is that there are families with a lot of burdens who try to help their children to grow well, but who cannot because they lack of many schools, they lack of many health system, transportation, and also they lack maybe of the help for culture, insurance. for cultural things. And they also now they feel they are not treated as well as others. do they pay tax to government no No, because they unemployed no. Everybody pay tax in France, but if your income is very very low, you do don't not pay. pay yeah ก็ปัญหาของฝรั่งเศสที่เกิดขึ้นก็คือ ความที่ต่างคนต่างเป็น close culture คือปิดไม่ยอมไปเปิดรับของคนอื่นๆฉันจะเป็นแบ็กก็เป็นแบ็กเอเชียนก็เอเชียนฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยเลยไม่พยายามจะเข้าใจคนอื่นเพราะไม่เข้าใจคนอื่นแล้วประกอบกับมีปัญหาเรื่องยาเสพติดด้วยปัญหาเรื่องของอาวุธเถื่อน that is not legal illegal Yeah, and also Islamism. แล้วก็มีกลุ่มคนมุสลิมในนั้นด้วยนะคะซึ่งก็จะมีเรื่องของอาวุธปืนเถื่อนพวกนี้อีกทำให้การก่อการจราจรเกิดขึ้นได้ง่ายและสำคัญกว่านั้นคือคนถูกทำร้ายระหว่างกันแล้วมันไม่มีใครมาช่วยกันเลยเพราะว่าตำรวจเองก็ไปทำร้ายพวกเขากลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ถูกแก้ไขการศึกษาก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะตกงานอีกต่างหากแล้วก็ที่สำคัญคือพอพวกเขาตกงานมีรายได้น้อยเขาก็ไม่ได้จ่ายภาษีพอไม่ได้จ่ายภาษีเขาก็เลยไม่ได้รู้สึก to be honor เนาะI want to say something. In the end of the 70s, early 80s, started as we said, riots. Violence started to develop because of bad relationship with police and many things, social discrimination, etc. But year by year, the violence developed more and more. The last riot that shocked France was in 2005. But compared to the one who exploded in 2023, it's nothing. Let me tell you, there were 200 million euro of damage in 2005. 200 million. In 2023, it's multiplied by 5. 1 billion of euro of damage. Oh my God. Yeah, 200 million in 2005, 1 billion in this year. In this year. 200 businesses have been completely looted. No, people steal everything. 300 bank branches destroyed. 250 tobacco shops also have been destroyed partially or completely. And stole stuff. Violence. Because they have no things to eat. No,
it's not about hunger. It's about injustice. Injustice. It's like a it's like a dog when we run away from dog and we have the end of the way, end of the walkway. So do we have to do? We have to fight back. You know, there is a song of a famous French singer. It's not a song; it's a poem on YouTube. I listened to it recently. That is called "Hate and Violence." No, that is called "E." That in this song, in this poem, he tried to show that the problem that we have to fix are hate and violence, and with these two, racism. We have to fix that problem. It's not only economical problem, but mainly because if you don't invest money in the development of these areas, you will never fix the problem. But it's also a matter of justice. And it's also a political problem that we didn't speak right now. But everything is top down. Always. They never empower the people of this. Even you have democracy, you don't have democracy. You don't have king, but it's another comment dire, problem with the image that France has in the world. France has developed, because of the French Revolution, an image of freedom and democracy and equality and brotherhood. But in fact, it has deteriorated to the point that now we are not better than many other countries in terms of freedom. In fact, democracy is just a skeleton, like an appearance of democracy. Really, people have no much right. Look at Macron. In many years, he always sent police to the people who protest for a better life. And a lot of people were hurt by the shoot of their special gun. You mean rubber gun? I forgot the name. Yeah. And even the Europe Commission said Macron is doing wrong. Yeah. He's handsome. He is handsome. He's good. I hope people will not accept him because he's only handsome. My mother doesn't like anyway. She said to me, he's ugly. Oh my goodness แต่ขออนุญาตแปลเล็กน้อยนะคะคือเราคุยกันถึงเรื่องของสถานการณ์ในประเทศฝรั่งเศสตะกี้บอกว่าเขามีประชาธิปไตยแล้วก็เป็นประเทศที่ไม่มีกษัตริย์และที่สำคัญคือประธานาธิบดีของเขาหล่อด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งที่มาครองทำแล้วเราก็มองไม่เห็นในมุมของคนนอกเนาะก็คือมีเขาจะมักจะส่งตำรวจไปจัดการประชาชนที่ออกมาประท้วงอะค่ะในการชุมนุมแล้วก็ยิงเลยแล้วก็ไม่สนใจนะคะเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างมากๆที่เกิดขึ้นในประเทศฟังแล้วเมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเป็นประเทศที่เราเชื่อว่าเขาไม่มีพระมหากษัตริย์แล้วเขามีประธานาธิบดีแล้วเขาก็เป็นประชาธิปไตยแล้วก็มีคนที่มีเงินร่ำรวยมากมายแต่ปรากฏว่าในประเทศแบบนี้กับมีปัญหาอย่างนี้ที่ซ่อนเร้นอยู่มากมายเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น image luxury brand image brand culture brand soft fashion power fashion yeah just image no this is also a reality of France. For me, we were talking about freedom. There is a deep culture of freedom in my country since a long time ago. Let's say since French Revolution, but maybe before. So the freedom is something that is in our blood, but that's why we're so unhappy with the situation, because the government are more and more authoritarian. Correct. And they deprive us of our freedom day by day. Freedom Correct. is like reducing day by day. They feed us like a freedom. Yeah, freedom is becoming like nothing. Oh my you goodness. Know? And we still can speak. It's not a dictatorship. We can speak out, but we cannot demonstrate. Going on strike is more and more difficult. And anyway, when there are some measures, some reforms or anything like la réforme des retraites, when you retire, it's imposed by the government. Oh goodness. In a way that is not democratic. Oh my goodness. คือจะบอกว่ามันเหมือนกบต้มในหม้อค่ะค่อยๆบอกเราด้วยครับว่า freedom แต่ภายใต้ freedom ไม่ได้ให้อะไรเราเลย
ไม่ใช่เราคือประเทศเขาไม่ได้อะไรเลยจากฟรีดอมตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆให้เราพูดน้อยลงไม่มีสิทธิ์ที่จะดีเบตหรือพูดอะไรมากขึ้นภายใต้สิทธิเสรีภาพอันนั้น you know that is similarity to my country A lot of things are similar. I agree. Yeah. because you're here so you know the There are some situation in my country. let's say global trends Oh my goodness. In the governance like And now we change to a new- many governments become more and more authoritarian. They will use power, police, or technology to control us more and more. I remember when Macron want to be a president, he talk about democracy. He talk about the beautiful word, but when he be a president, he did not. No, I think Everything changed. it's what happened recently with on the 27th of June is good in one way. Sorry to say that, but it shows the failure of his policy. Correct. Because he probably didn't expect to have this problem. I think he is too proud and confident. Yes. He rejected the plan of Bolo, and now it explodes to his face. โอเค มันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เราน่าจะต้อง lesson learn กับประเทศแบบนี้บ้าง เพราะว่าวันที่มาคองขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็พูดถ้อยคำที่สวยหรูแล้วก็พูดถึงเสรีภาพพูดถึงอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะให้คนส่วนใหญ่ค่ะ majority ของเขาคือคนจนได้ลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้นแต่เมื่อเขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วปรากฏว่าคำพูดต่างๆเหล่านั้นค่อยๆลดลงเรื่อยๆเสรีภาพที่เคยพูดลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้ Riot มันจึงเกิดขึ้นทั้งประเทศของเขาแม้กระทั่งเด็กอายุ14เองก็ยังออกมาลุกคือประท้วงในประเทศฝรั่งเศสเลยวันนี้ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนเวลาหมดอีกแล้วนะคะเรื่องแบบนี้คุยกันแค่วัน2วันคงไม่ได้แน่นอนเลยค่ะเพราะมันเป็นเรื่องที่เรา lesson learn ร่วมกันนะคะดิฉันเองก็เซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าตอนที่เราจะได้ผู้นำเราก็คิดว่าเขาหน้าตาดีเขามีการศึกษาที่ดีเขาก็น่าจะทำเรื่องที่ดีๆให้กับประเทศของเราเราก็ได้แต่ lesson learn กันต่อไปฟิลิปเองก็อยู่เมืองไทยก็เข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยเช่นเดียวกันสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ยังคงเป็นท็อปิกนี้นะคะ นะคะยังไม่ครบยังไม่จบแน่นอนนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ในประเทศฝรั่งเศสจะถูกคลี่คลายหรือเปล่าหรืออาจจะ getting worse ไปกว่านี้นะคะเป็น Hard to say. Okay. Very hard to say. Yeah, really hard to say, but we have to It say. depends on us. I think we should. I want to propagate a message of love. I know there are many problems in these areas. I know there is a lot of violence. I know there are many things that are not acceptable. But what I think is very, very unacceptable is the failure of the government since 45 years of urban policy. Urban policy is not the problem, but just that it was not bold enough, ambitious enough. ก็เดี๋ยวจะมาเจอกันในสัปดาห์หน้าเพื่อคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ต่อไปนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้พนิดาจงสุขสมสกุล and Jean-Philippe Babu, thank you very much. yeah okay see you next time bye for now Bye bye. stay tuned Yeah.